Welcome to my universe, to the massive truth. Wherever you're watching me from around the world, I pray may the good Lord bless and strengthen you. May He open that beautiful and gorgeous eye of yours to make you see and understand from my own point of view. If it's your first time of seeing my video, you're very much welcome to my universe. Thanks for stopping by. Please do me a favor before you leave. Kindly subscribe to watch more of my video. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. So my gallant subscribers that keep coming back to check me out to see what I got to offer, mwah, mwah, mwah. Thank you very much for coming back. Thank you for checking me out. May the good Lord check you out. May the good spirit never be far from you. May He guide your going out and your coming in. Thanks for your correction, your maturity, your positive energy keeps me going. Thank you very much. With that being said, I want to talk about the hot topic wey dey social media right now, wey everybody dey talk about. Na our brothers wey dem arrest for Italy, for Ferrara, 20 of our brothers. I wan break am to my brothers and sisters wetin really happen. Believe me, from the bottom of my heart, I no dey happy say dem arrest dem. I no dey happy say dem dey for the situation wey dem dey so. I just wan bring am out to see how I fit take beg my brothers and sisters to please remove hand for this kind thing, to make dem see say the end of this kind thing, the repercussion of nothing dey happen, na im be this one. I just pray the good spirit go before me to touch one or two person heart out there, to see reasons with me, to reduce hand, to comot hand for anything wey go destroy their reputation for any country wey dem dey, for anywhere dem for find theirself around the world. Everybody dey talk about am. I take am upon myself. I say if me no talk about am, wetin I gain? Who I help? So I hope you understand and see from my own point of view this particular moment. Inside last week, news come out say dem arrest 20 Nigerians for Ferrara, for Italy. The thing dey go viral. People dey talk about am. So I come go check the report from the police department. I check the report wey dem bring come out. I no know whether una go remember 2 years ago wey report come out for Ferrara, this very video wey Nigerians come dey fight theirself, wey one come stab the other one. According to wetin dem come dey talk, dem say na because of drug wey dem dey sell, na im dem stab theirself. The news go viral that period. So ambulance come, police come, dem resolve the whole matter. Not knowing say police no rest like that. So they were thinking say, dem no believe say na only 50 euro drug wey dem dey sell or 20 euro drug wey dem dey sell na im lead to this fight fight, stab stab things. Dem come begin dey investigate this issue since that time wey this thing take happen. My brothers and sisters, dem no know. I put my sisters join am because no be only our brother no be dey do this thing. With respect to all of una, our sisters still dey do this thing. Dem go get document, their boyfriend, their husband, their friends go perere dem, make dem use their document take help dem swallow drug, use am take pass. Many of our women dey do am. Dem go brainwash dem, perere dem, go another country, go use their body take go carry drug come. When e go come set, only dem go carry the cross. Even this 20 wey dem arrest so, one girl still dey inside wey dem arrest. So na make me include my sisters for the matter. No be only our brother dey do this thing. So dem come begin dey investigate the matter. At the end of the day, dem come come to conclusion say something big dey inside this matter. So e come get another Nigeria guy wey dey for Bologna. That one na the papa of the matter. E dey go Nigeria, go dey carry marijuana, which is igbo, cocaine and heroin, come from Nigeria. The cocaine and the heroin dey come from South America. Make you see the giro, make you see the investigation, make you see how many years e take police to take investigate all this matter. My brothers go just dey put trouser for nyansh, dey form nothing dey happen, dey think say ogume wey dem dey do come from dem for house just dey work, not knowing say police just dey do their underground investigation. So this boy wey dey for Bologna, dem go dey watch am, dey look am, he go dey go Nigeria, dey come back, dey carry drug up and down. E no even stop for there. E go from Bologna still enter bus, dey think say dem no dey control for bus. From Italy go Austria, go still distribute wetin e carry come from Nigeria. Police come dey watch dem. Na im still dey distribute for people wey dey for Ferrara. So dem come dey do the investigation. Dem come dey follow as the thing take dey giro, as Italians talk. Dem come dey look the traffic as dem take dey do the traffic. Before this 20 wey dem arrest last week, dem don fit arrest 45 wey dem no tell anybody, so that make the people wey dem arrest now, make dem no gbase. Even this one wey dem still arrest so, this 20 wey dem arrest so, dem no release their name because investigation still dey take place. I go like to share the report with una for those of una wey no really know wetin happen, for those of una wey never see the report, for those of una wey never hear am, make una hear am, and I pray the good spirit touch una heart to please deviate from this thing, because who go prison, e no get good reputation for anywhere wey e dey again. I go share with una the raiding of their house. I go still share with una the report from police department and the one wey I translate. I wan share am with una so that make you no misjudge me when I dey give my opinion later. I don say don't judge in my universe. Judge, it makes you human. Judge, it makes me know the way you think. It makes me see from your universe. Please bear with me. Let me share the report with you. I will be back. Nessuno si è accorto che era qua da 15 anni. Ah, lui se l'è accorto. Però, sì, il mezzo stipendio lo vuole pure. E ti All right, my wonderful brothers and sisters, you welcome back to my universe. Hope you see the report, hope you see the raiding. Hope my brothers and sisters learn one or two things from this my video. I really no dey happy say this thing happen to any of my brother or any of my sister, to anybody at all. I just do this video to see whether somebody somewhere, at least even though na one, just like see sense and change from wetin dey do is a plus to my life. Na make me dey do some videos wey I dey do. For the report, they say they still arrest arrest one Italian guy wey come still dey buy for their hand. Him still go dey distribute to other people. That 60 wey dem arrest before this 20, dem arrest them for different different Appian. All of them na Ferrara there dem dey o. Dem still go dey distribute, dey give people. Just take risk, swallow drug for inside belle, and if worm by mistake put hole for small for that drug wey dem dey swallow, they are dead. Ask me whether the tachere wey dem wan give them, ask me whether the 200 or 300 gain wey dem wan gain from those things wey dem swallow, even na 5 million dem wan give them, e reach to risk life put, e reach to sacrifice your life put. When the person don die, government go carry all the drug, all the drug wey dem dey see since then. Their money lost, life lost, many things lost. All the maker, all the designers wey dem dey wear, all waste, all na vanity. Na make me dey ask many people, what will it profit a man when he gain this whole world and loses his soul? Wetin you wan explain give God? So you dey look for paper wey human being create, no be God create money. Be satisfied with what you have. Though we be human, sometimes we are not satisfied. Sometimes we need wetin other people get. But when you coach yourself, believe me, you go dey happy and dey contented with wetin you get. Your eye no go dey die for another person something, because you no know as that person take get money wey take buy anything wey e buy. As I dey talk now, many people fit dey think say, "Wetin you say make people do now? Job no dey Italy, dem no get job, dem no dey give people job." See my brother, see my sister, if the truth must be told, we wan dey live life wey we never reach. We wan dey live to take please people. We wan dey live to take make people know say we don arrive. According to people wey dey speak English, they say, "Sew your coat according to your size." If work no dey, my brother, if work no dey, my sister, cut your coat as you take reach. You no get work, you go dey beg people make dem help you. And phone wey you carry, people wey you dey beg no dey carry that kind phone. We Africans, we feel say people dey stupid. People no dey stupid. You dey say you no get work, you dey say you no get money, you dey say you need help. Every year, small money wey dem dey give you make you take take care of your pikin, you must do party inside. Do you think the citizens are happy? We think say the citizens dem dey happy. Dem no dey happy. If work no dey, if things no dey fine, brother, sister, do shoroti. Brother, sister, beg. Begging no be crime. Dem no dey put person for prison if you beg. Yes, insult dey. Yes, humiliation dey. Yes, you go meet people wey go tell you wetin dem no suppose tell you. But at the end of the day, nothing good dey come easy. Even the drug wey dem dey sell so, na still risk. Dem fit still catch person wey head no dey, as wey no get money. E go just shoot dem because of the drug wey e wan just take instantly. So you just take insult, no better pass you lose your life? Why dem no go Caritas? Why dem no go where dem for dey help people? Why dem no go government house? Go stay for there to look for job, to cry say make dem give dem job, to endure, eat the pasta wey dem dey eat, since dem say na so so pasta dem dey eat for Italy. Eat the pasta wey dem dey eat, eat anything wey dem give you, eat the minestrone, eat anything wey dem give you, na just for part time. Make dem know say you serious. Believe me, you, when you true, dem go give you job. Forget all the life wey your friends dey live. Forget the blame blame wey your friends dey wear. Forget the maker wey your friends dey wear. Forget every material things wey dey distract you. Focus and know where you dey go. When you exercise patience, believe me, you, at the end, you must smile. E no get how e dey be pass. When you exercise patience, take dey for where dem put you, dem go still dey pay you, even though na 5 5 euro dem dey give. For our country, dem dey pay us. Dem know whether we dey exist. Dem no know whether we dey exist. If you just dey for the maximum, if e too tey, too tey, 5 years, and that 5 years you go get certificate. Look 5 years wey you don spend for street now. Look 5 years wey you don spend for who police dey come. You sure say no be raid dem wan come do so? Wetin you bring out of am? Nothing. With all due respect to each and every one of you, it's high time we tell ourselves the truth. It's high time we help ourselves. I beg you, brother, I beg you, sister, no take am personal. It's high time we just look ourselves and say enough of the suffering. Like, seriously, some of the guys wey dem arrest now, dem dey house arrest. Some direct, dem just carry dem go prison. The ones wey dey house arrest na the ones wey be the baba wey dey sell the main main one, no be the ones wey dey sell the small small one for street. And na the ones wey dey sell the small small one for street na im dey take the risk. The ones wey dey give dem make dem go sell, na those ones na im dey enjoy. That one na enslavement, in my own opinion. With all due respect to each and every one of you, those ones go dey sleep. You wey wan just get 500 or 200 euro gain, na you go dey take the highest risk. Na you go dey run for police. Na you na barbed wire go chook for nyash. Na you go fall peel leg. Na you go escape accident with bicycle. Na you different things dey happen to because of 200 200 or 300 gain. At the end of the day, that gain wey you dey find na to pay house rent, na to pay bill. Why don't we just sit down and rethink? Why don't we just suffer and sacrifice and stop living fake life on social media? When we stop to dey live fake life for social media, we no go dey take many many risk to take cover up, to take package the kind life wey we don present to people. Like, seriously, my brothers and sisters, please, I beg you, rethink because of your children, because of your loved ones, because of your family wey go miss you, because of anything wey you don hold dear. The woman wey you dey say you love, brother, before you come back, another person don dey wire am. The boy wey you dey say you love too much because of am you wan do everything, before you come, you don fall in love with another girl. Who lose, my brother? Who lose, my sister? Because of 200 euro, because of 300 euro, because of 500 euro gain. Don't you think, my brother, if you dey do shoro, if you dey beg, my brother, believe me, you, some people a month, dem dey fit gather 300 euro after dem don pay their bill, after dem don pay their expenses, dem still get 300, 400 to save for themselves. I don see somebody wey do shoro to take build house for Nigeria. I don see somebody wey do shoro to take do document for this abroad. Like, seriously, why people wey dey sell this drug, why people wey dey use their life take do kpekere so, with respect to una, dem no fit take lawyer when police your gbab dem? Dem no dey even fit pay house rent. Dem dey hold landlord, hold landlady house rent, bill. Dey wait make dem first fit gather money of master so that master go give dem another one. Na dem dey take the heavy risk. Na dem dey take the heavy task. Na dem dey risk their life. When police dey come, the one dem go put for mouth, dem go swallow am, not even knowing whether food wey dem chop, worm go quick rush am, go burst burst everything. Take risk because of wetin no reach anything. I beg you, my brother, cut your coat according to your size. I beg you, my sister, cut your coat according to your size. You wey dey build house now for Nigeria, you wey buy land now for Nigeria because maybe you see money inside. Before you come back, you see all those bros wey dey for Nigeria wey no dey use eye take dey see person land, wey don spend 6 months, wey dem no do anything, dem collect am back. The money go gbe, you go go prison, you go take all those many many risk for nothing. If God say you go build house, wait for your time, you must build house. If God say you go get anything, wait for your time, you go get am. Just exercise patience. Wait for the exercise patience, they will do something. Not just exercise patience, make you dey scratch belle, dey gossip up and down. No, do something with your time. Sacrifice, go school, learn work, do something. As long say you dey for abroad, cry for their neck, make dem do something for you. If you dey for camp, no comot for camp. You get more opportunity when you dey for camp than you dey outside. No opportunity for outside. The only sacrifice wey you need to sacrifice for there na to dey eat anything wey dem give you. No complain, because our own government no go give am to you. I hope you understand. I no mean to tell you wetin you wan do or wetin you no wan do. I just love you too much to see you dey wallow for jail. Like, seriously, if you dey stay for government house, if you dey do shoroti, you dey fit pay for one room, you dey fit pay your bill, please be happy, be happy. Woman go love you. True woman wey know wetin e take to be serious for life go love you for that one room wey you dey, go help you plan for better thing. But make you no go fuck up tomorrow when you don get, you don comot for one room, go rent apartment, come go dey see women wey get uku. No do am like that, because the way God go take punish you, my brother, the way God go take punish you, my sister, you by yourself no go like yourself. Like, seriously, if you dey do shoroti, you go get rest of mind. Your wife go get rest of mind. Your children go get rest of mind. If person come knock for your door in the middle of the night, you go open hand, open leg, open shoulder, open mouth, say, "Who is that?" Without you no fit go dey find where you wan fit go hide put. Without you no dey find where you wan shocking your head put. Without you no dey find wetin you wan swallow, make dem no, like, make una abeg, make your life comfortable, because God make everything comfortable for us. This money, nobody dey carry am go anywhere. This money, dem no dey bury am with person. You need rest of mind first before this money wey all of us dey fight put. Anything wey my brothers and my sisters do for house now, before dem come back from prison, e don turn old school. Any marker wey dem get now, any bling bling wey dem get now, any jewelries wey dem get now, e don turn old one. New ones don come out. This one na one of the reason I no like to dey put my hand for hot thing, because you buy your own today, na your time, na im dey reign now. The time wey God go take bless me, wey me go take buy my own, na my own still dey reign that period, and my own na new product, my own na new technology. E go come still kponkish pass your own. That is why I no dey run for life. That is why I no dey look people dey wan run. If I run, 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 I go run pass my shadow. I hope you understand. I hope you see reasons with me. I hope you don't take this video personal. I hope you rethink to please save your own soul, save your own life for your own self. I beg you. Save your woman this heartbreak. Save your children this explanation of where's your daddy? Your daddy is in the prison. Like, seriously, don't you think for your children? Don't you think for your kids? You know the mockery wey other kids dey mock your children for school. You know the kind Laugh wey dem dey laugh your children for school, news dey. Those children parents dey tell dem wetin happen. Dem know their face. Don't say dem dey block many face. Dem still dey open some. Their name dey there. Dem know everything. Dem know wetin dey happen. Dem go tell their children, and their children come use am take laugh your pikin for school. How you feel say your children take dey take that disgrace? I beg you, sometimes we sacrifice, we do some things because of our children, for them to see us as a good and a better role model. I beg you in the name of God. Please try to understand me in this particular moment, this moment wey I just dey talk so. I mean not to disrespect anybody. I just want us to be happy. I just want us to have certificate. E get one Africa boy for Italy here. E stay for Caritas. E stay for asilo house. E stay for government house. E come go school there. E take all the shit, all the insult. Many racist still dey. Dem no get where racist no dey. Dem do the boy, but the boy serious. E know wetin e dey there for. At the end of the day, now he's now a upgrade waiter for big restaurant. That is, him get him own certificate. All those ones wey dey wear tie, no be all those ones wey dey work for local bar o. All those waiters wey dey tie tie, wey their suit dey be like say dem be bankers. Na that kind one. Già 30 ragazzi come Mohamed lavorano in sala grazie al corso del campus Coronata di Genova, un'eccellenza tra i centri di accoglienza nella struttura dell'ex ospedale San Raffaele, iniziativa della diocesi attraverso la Fondazione Migrantes. 300 ragazzi, decine di laboratori, si insegnano i mestieri che stanno scomparendo, si investe in solidarietà. Manuela Dogliotti è la responsabile della formazione del campus. Quasi 200 certificazioni di italiano, più di 80 percorsi lavorativi e numerosissime attività di aiuto sociale. Che tipo di lavori fanno i ragazzi che escono da voi? I ragazzi riescono a coprire quegli spazi lavorativi che il territorio richiede, quindi a Genova e in Liguria soprattutto gli spazi che riguardano la ristorazione, il turismo. Noi non insegniamo solamente la tecnica alberghiera a questi ragazzi, insegniamo a vivere, perché molti di loro non hanno mai avuto esperienza di vita vera. Suo papà, sua mamma cosa le hanno detto la prima volta che l'hanno vista vestita così? E loro mi hanno detto: "Mohamed, sei molto elegante per fare questo lavoro." Him even talk am. He say him get many, many haters. Him get people wey dey tell am things wey dem no dey tell person, but he was determined. He know wetin he dey look for. But today, I no believe say house rent na him problem again. Today, I no believe say to speak Italy na him own problem now. Person no fit dey speak Italy, make him go dey find person wey wan come translate am for am. Many of my brothers and sisters, if their children pikin dey tell them something, they need translator to come translate am give them. They no dey hear. That one now, you no fit talk anything wey no dey hear. He dey hear and understand everything. He was really happy at the end of the day, after all the insult, after all the many, many things wey don see for there, he came out victorious. Please, my brothers and sisters, be a role model to your children. I beg you. Thank you for sharing your wonderful time with me. This is Sophie Universe, the massive truth. If this video offend you, it wasn't intentional. Find a place in your heart to forgive me. I really don't mean to offend you. I hate that beast in you. I love you too much to make you angry. Please subscribe if you've not subscribed. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. Don't forget to share my video and don't also forget to give my video thumbs up. Love you in the name of love. Love you in the name of whatever you believe. Till the next video. One love. Mwah.